Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung. Supak ngo aríkém lendung, ngolukké arík, appíngé kalang ngoluk arík dé kapé kapé idagji. Ké ngo atérong dubo, ngolukké nanba buluk ngamam kabong. So supak ngo sin gíyébo. Kala dulang video sém appíngé skip mapé. Ngolukké arík ala kapé kapé idagji, nolu imi ka dekai gíyé, kaba kaidagji, supak ngo gídagbo, atér jobom. Supak ngo gídagbo, lokké apiném jobompa, lokké sapi bomna gíta. Karík! Pak, ali sopé gídagbo, ngolukké bonti abu sin amle bukol gíyémdak, émpila, té adu bomna lokké mama ako sin gíyémdak, mamu mé sin té adung supak. Bu mama bu apin dodung émdak. Goru gírídém dekai video nako. Kala dulang video sém ngolukké arík ala kapé kapé idagji, kap idagji nolum dekayam biyé. Ngolukké ngoluk arík ala aipé asi kadak. Asi sil gípadak, sokro sokro la asi sil gípadak nolum silo kaboyé kala dulang video. Ollu lok gíyé kato ngolukké ollu sé. Duna da ala ngolukké mamo bu dubomyé. Kala dulang ngolu ollu sayé supak. Dudagbo ngolu supak dudagbo. Re kato. Bonti yau. Ngoluk arík kírísé sémpé idak kato asi kadak. Lokké, asi odo kuro hém ngolu tagla ledak. Sama, engko era de. Era lima. Ama. Ngolu ollu duna mamo ma kato, aipé tu jora. Aipé kangkan dang to. Iskara, iskar gítak kato. Top, mini top gítak. Mini top. Bulu nanai bulu amle dung, bulu ké sinsila dekole dung. Arík kírísé, ngolu arík kírí bona. Hampa abung ko pakto kato arík majot sok pakto. Amle ko majot do abung ko pakto kato abu sém. Arík kírí pangul kali gitu ya ba. So supak hoi roki bo, ollu sé. Kato sé. Supak ngolu sokké gídagbo ollu sokké. Arík topé gíyébo, supak ngolukké ha, nanai bulukké arík bo. Ngolukké puyébo. Arík abungém sin nolum kaboyé dekai biyé kala dulang video sém. Lokké abu dé. Abung sin. Abung karang ei bungulu arík sé. Hai bona. Kana. Dé baboi bulu boroki kudung kato. Ongo pada. Parak, parak. Gídagbo ngolukké arík sopé. Ngolukké silokké lepénam dé sé bona. Oké dé ngolukké babu nangol gídung. Oké nanbu sé. Om ngete ekbar ko. Ngolukké nanbu. Ké mamo, oké la ngolukké yaibu. Hampiné duba tabla tagla dung, duba tagdung. Ngolukké sé bona bejeko kamabo lepénam silo tractor ém sin dung émdak. Oké talam letagbo ngolukké. Oké kotiang kídé silok lepénam kotiang kídé he bona. Supak ngolukké tractor dukdung. Silo ajo ko bejegam ko lepémna tractor dung madung. Ngolukké lam lebo supak nanbo ledubo ngolu sin lebo. Oi! Ngolukké. No kinmang ekkai so. Supak lé. Dui duba ko létobo ngolu supak. Léna kídídé sé bulu bona. Chehra appíngko dekhayam bipopa, babo nge bito. Baboi bí duba takbila duba. Ngolukké baboi bí duba takdung kato. Takporang baboi. Bagore, bagore. Kato. Odokké télé mama bulukké arík débon na bulu na ngolu gídung télé yai, ngolukké yai bí. Supak tractor dung ngolu. Yai bí abu batten yai. Gue dung. Hajila. Bobo hai abi to. Tractor dunga sugel mane apu da nangolém bulum dunga sugela sang ngok tíra seno apong amna tíruné. Ancila, apong tíru ancila. Tíra ram kono ka. Sana, sana, apa? Alun baji. Kala babu, ke kaku bí tractor dungné dé. Ngolu sin ajo ko ngolu sang ko tíra supopai. Léné. Sang tídu bon. Supak apin dodung. Apinga kato. Sana baji elang. Engko engko ingin kato. Dodu apinga. Aro karu lai kuda. Hale kanam duda dopoka supak ngolu dodung. Supak ngolu gíyékubo, lengaptobo, amém kato. Sari dubak dupakkang, édém yampo lékubo, odokké silo létobo. 8 dubakko léto, odokké sari dubak dupakkang, édém yamporom léku. Silé abung, silé abung, kato. Aipé bottoda. Supak ngolu ho banggo banggo ursuye kalang ngolu bala ursunam dé ha anu no tona ursune olo aipé uridak kato abu sémé posokan dak kalai. Asi, tede ya. Bala ko kato. Kato apíngé. Supak ngolukké nunu bí sin baye. Mama bulu sin badung. Ngosin supak ursuye. Nol kala dula. Tobo supak ngolukké nan bala dupakka. Aso, aso, sonna gídak ngolukké nan.